Kardom kadu kawi judges tumhan la pen kipin ongwi la dak nakat strong dun atumhan amta kardom. Nilimin ke kaya teron pi la pen nili ham ke inhen langso nili arta ke ningkaning koira isi. Nilimin ke hang ason ke kilun ke kan la pen fashion la hello la sinipin ongwi la dak nang sipate dun lo. Bibi si nili first time lang la son sipate ke la si chok chi ason doang sita nang dia pondet ha. Kardom. Kurang tu, music please. Kardom, nilimen ke sering terang pi, nilong ke long reki sis minute. Lanjut kardom. Contestant number 3, Anuradha Rongparpi. Contestant number 3, Anuradha Rongparpi. Approximate. Judges, ake hai pi la pen. Jutang jubat kacing hot. Karbi limso kadu kawe aphata nilihin pen ning kangsam akardo nang paji iglo kardo. Nilimen ke sami ruhila sonarpi. Nili Vothatlangso KCS unit pensi kebang. Nili non-charlie bomb ke Nongau College master degree. Nili ning ke hang ke kilun lapen ikan. Lapen nili kimang ke teacher. Thank you. Suruh Parpilo, music please. Contestant number 4, Anuradha Rongparpi. Approximate delete ladak kadu kawe aphan arni kangsama kardom nang paji riglo. Nilimen ke Anuradha Rongparpi. Nili BOP KCS unit pensi nang cepate tunlo. Nili non-charlie bomb lake Assam University Dipu campus MA Geography Department. Thank you. Kurang tu, Anuradha Rongparpi along yellow. Contestant number 4. Here we are, the contestant number 5, Sonali Sedapi. Along yellow with the
Kardom ana da phamla nilimen ke sonali senarpi lape nili ke chapati duna unit amen ke boranglong ke ses unit lape nili ke chardi ke rangsina college lape nili hobbies ke kekan kilun lape nili aim in life where to become a model. Lancholar, thank you. Music please. Alangkes Sonali Senarpi contestant number 5. Here we are, the contestant number 6. Alangkelo Rupili Jerapi, contestant number 6. Rupili Jerapi. Kardom, nilimen ke Rupili Senarpi, neke Boranglong ke CS unit pen sikevang, neke kitak lapen dance nining dog o. Thank you. Here she is, contestant number 6, Rupili Jerapi. Deko kami Bangla. And the last, contestant number 7, Minakshi Jerapi. Alangkelo, contestant number 7, Minakshi Jerapi. Contestant number 7, Minakshi Jerapi. Aprangsi nilin koira troksi yang deng ZKYF amen pe lada kacito atum judges ake hai lapen ake hai pi lapen kadu kavi akorte lapen di katum kacito atum pan kardom pacer iglo kardom nilimen kemis Minakshi Jerapi nili rong lake hongkram lapen nili kachar libom lake dipri last year difu government college along si char libom lapen nili ning ke domna akam lake pe ke roi lapen ke pir tha ke tha choro long Chorolo, here she is, contestant number 7, Minakshi Jerapi. And here we are, the contestant number 8. Contestant number 8 is the Rita Topiki. Alangkelo Rita Topiki, contestant number 8. Kardom, nilimen ke ditato bipi, nilirong ke bhoksong, ke CS pensi nili kiwa. Lapen ke nili phir thak lapen, ke pat siji jia phan lapen, lapen lans se pinden sumpot, mate kacing thang, ke cepati jisi kiwang kardom. Who will she is contestant number 8, Rita Topiki. Contestant number 9, Bongpi Ronghangpi. Kardom, aprangsi judges ake hai pi lapen ni kacing hon karbi ke do ara da phanskame nili ning kang sama kardom budget iklo nilimen ke sami bongpi ronghangpi pu lapen nili non charlie kon ke LLB lapen nili ke bang ke Vothatlangso ke CS unit pen lapen nili em ke professional lawyer lapen nili hobby ke dancing. Thank you. Waktu Bongpi Ronghangpi ini contestant number 9. Alangkelo contestant number 9, Bongpi Ronghangpi. Wangi kalau itu contestant number 10, Ruka Senarpi.
contestant number 10, Rupka Senarpi. Kardom, ani kang sama ke me judges lapen kadua we phanta. Nilimen ke Sami Rupka Senarpi lapen Nili hem ke Lumjong Senararo. Nilida kanga cepate dun ke Boranglong Cases Unit pen. Lapen Nili Charlie Bom ke Polytechnic Jorhat Aram Sopialo. Name in life ke Engineering Handler. Thank you.